Puila no lamsoko ani YT channel o hingga जों tini mani koto kokthai rok khanalayano asik dini motivation kok rok khana helekeba hingke जों tabuk video ni digi thanglaisiwano tabuk ni dino bwrwi rok ni saichala rok tai kisa bwkha kahamungno tamni bagui himale je phurupano chela chakiri hingke bwrwi bekarno hamjago phiya bwrwi chakiri hingke tangui chela bekarno hamjageno Celarong ni bagai kaisa formula tomungno nungni bihik bai khibi thangna kirija khangke nini bihing ni thani rang solongnai tondi gobang khe abrino no se khibi thanglangnai di arang maya sak te kaisa kok gobangma bwrwi rokni no 4-5 jon boyfriend nuku tawan sok di abwrwi character hamya hinui bwkha kahamsi aboni bagui no kebo chalano phano nahini maya chini tipra sarok bo gobang kungno raibongso tongmula ang tabuk chubansogui naio jemon pungkhirai tokhirai wakhirai abrok bebak raibongso nung nabli kaisa kok nung jefur pano motai bai doctor no ta jolir dipu nung motai no jolir kha hingke nung direct soikya hospital o tai nung doctor no jolikha hingke nung soikya direct ayang masingo taku khoroksa bihing no buna musungmani belai marung sukapu bihing no subunani hingke ba bihing ni saya toma phunungnai aboni bagui nyai aboni sari ko choang nungi phaitikapu choang nungi phaiti himase bihing no hai patam saka patambu phaitikapu afro bihik sakapu nung tamni ano tomong samung bui tonghoisa ani sati himase bo nokau soi thui tongmani tamni kobong ria ani satipu abo dakko belai khana hambai norogo video no soyawi naitongma bagui hingke norok bai next video malai phinai hingke tinin bagui asukno jotono no hambai।